Салом алейкум, бародарони қандинаботон, зиндаву сарбуланд бошед. Ҳозир мо дар шаҳри Душанбе дар беморхонаи касалиёи сили кӯдакона қарор дорем. Камтарак мисол моҳӣ овардем, иншоалло баъмахило манақати навасо бурда хайр карданем ва ба ҳамин касалиё ай гӯшти болаззати парҳези моҳӣ, ай хоҷагии бобои қанд камтар хайр карданем. Иншоалло баъмахило бо дармошем бигирем. Бародаро пештар биё. Пештар биё сиёмка. Мана ҳамин моҳиро ҳозир мебинем ки тамоман беҳуш шад. Яъне ки мурдагиай ҳамин моҳӣ. Як кас бина мега моҳӣ барвақт мурдай, мана мурдагиай. Не ки ҳозир ира да об мепартоем, мегӯяд ки чхел ва мешавад. Чхел зинда мешавад. Мана моҳие ки мебини ки мен мурдагиай нигах чхел бозӣ дорад. И африканский сом биёд ира. Мана африканский сом вақте ки мемони шу дар чиш мегирӣ. Ҳамин танаи ҳамин африканский сом танаи ҳамин агар кам танаи нам дошта боша ку ҳафтаҳо зинда мемонад. Ина биёд брезиш биёд. Брези нигах кун. Ина. Брезиш. бародаро ҳозир инами вана мисол метавонад ки дар тамом дар сексиярам боша, дар ягон дачарам боши. Инами моҳиё африканский сома инами қадар об гуфтиву мардаку дастатшна кифоягӣ метавонад ки мисол ҳамин моҳӣ моҳушкати дар ҳамиҷа зиндагӣ метавонад, ошағалшои зиндагӣ метавонад. ай ҳамиҷа мегирӣ ва ҳамин моҳӣ свеж, яъне ки моҳӣ зинда мера мисол мегирӣ мекушӣ, мисол истеъмол мекунӣ. мисол ҳоҷати ба маразилкаву ҳоҷати ба чӣ надоред. инам ки об басаида зиндагӣ мекунад. Маразилка дар кор нест. Як вана дар кор тамом. То нигаҳбонӣ бошад. Иншоалло бо наврӯз Салом алейкум. Бия ночи боса. Бия. Заҳмат шума марҳамат гузаред. Амин дуасома як хабар гирем. Шума демзаде. Худо нигаҳбон шума. Салом алейкум. Салом, васайма чекер куҷа биём? Қанд тазан. Мана ин навасаи қанди ман. Ҳарчанд ки мисол ҳозир мо дар беморхонаи силҳои кӯдакона мо қарор дорем. Шахсан ман қадимана бародаро. Мана ин навасаи қанди ман чекер? Созӣ, тенҷӣ, хубӣ. Мо агар як тоҷикҳо ҳастанд, мисол мегӯянд ки парҳез, бояд парҳез кунем албатта. Не ки дили бобо ҳамчине ки вақте ки мо коронавируса айсар гузаронем, ман парҳез намекардам. Таваккал ба Аллоҳи пок мекунам. ҳозир мисол ман маскарам дорем ки барои гап задан вай мекунем. Не ки ҳамин дилу нияти мо пок бошад, иншоалло ба амри Худо меҳрибон шифоро метиҳад. Шихели? Созӣ, тенҷӣ? Чанд шид хоҳӣ? 3 моҳ шид хоҳӣ. иншоалло дуо метем. нақд мешай, хонат мерай. Ман мегӯям ки ман қати бобо гам зада гирам. биё як бусай дигар кунам. Ман ҳамиша бобоим да хак ман наворҳое мекунам. Ман наворҳое мекунам ки ҳамин тоҷикона навор мекунам. хуб, аслан ман худам моҳипарвар ҳастам. хоҷагӣ моҳипарварӣ дорам ва як иқдоми нек фикрмонда омад қадиманаи бародаро ки мо дар ҳамин беморхонаҳо, дар кӯдакистонҳо, дар ҷойҳои мисол пионсолҳо бурда моҳӣ бо кафи овраи кафи даст худ мисол меҳнат кардагем барем хайр кунем. хайрҳо албатта мешаванд, пинҳонӣ мешаванд, рӯшодӣ мешаванд. оли бисёро бо мисол эрод мегиранд ки бобо чӣ дар кор буд, чӣ дар кор буд дар ютуб мебарем. барои дар ютуб мебарем ки шуморо дига мардуми сарбаланди тоҷикистони азизам, дига мардуми бою ба давлате ки дорем хайр кунем. мегӯянд ки дар зиндагӣ ки як хурмои тар дар зиндагӣ метиҳӣ. вақти зинда будан
بعد مردن اگر خیواری زار خیرمنی زار بتیان وای چی فایده نداره ما که حاضر هستم اگر 1 کیلو ماهی که ما خیر میکنیم او به ما فایده داره بعد سری بابای کان دیگه اون مول ملکی من نیست اون مول ملکی دیگه فرزندو های باید دیگه شما میکنن لیکن ما دایی جوابگر هستیم خوب است این اپاجون شما همه طرف چیه شرایطش که اپاجون یه بشینه که یک سخن کنیم وقتی که ما اومدیم و بورید یعنی شدیم البته ما باید نوارایی کنیم که وقتامو خوش باشن کمتر خنده کمتر تبسم کنن و من درآمد برابر من همشهر شفقت خواهر قلبم بسیار یک شوخ بوده بسیار شوخی کرد بسیار وای کرد شما چی گفتنی هستید؟ ما گفتنیم از اون بیمارخانه که شما در هزار رحمت برای یاردم کردگیتون ما این یاردمای شما را همه را به نظر میگیریم همه کسا رحمت میگویم شما در خوش آمدیم به بیمارخانه بیماری‌های سیلی کودکانه ما خیراتون زیادتر شود انشالله خیر کدگیتون قبول شود انشالله خدا نگهبان شرایطون چقدر؟ شرایطمون نقص و ضعیفتون یکی مدرای بیمارو پرسیدن خیلی خرسانی خیلی وای کردن خیلی من مسئله من انشالله با همه شفا میبینم شفا از جانب الله شما سبب میشه شفا را خدای تعالی میده خیلی که برای تاجیکستان عزیز ما پیش رفته ایستاده است تاجیکستان روز به روز نه ساعت به ساعت پیش رفته ایستاده است صاحب کاران ما بسیار بقوت شده ایستند پولداران بای به دولت ما بسیار شده ایستند برای همین ما بسیار وقتی که در بالنیسه در بیمارخانه من خودم خواب بودم دوره کرونا ویروس کو خدا او روزا رو هیچ وقت نمیاره همین بیمارخانه 4 تا دیوار داره 4 تا دیوار وقتی خواب میری فقط همشهری شفقت نگاه میکنیم بیا به شما یکم کار میکنن فقط الله پاک دورا میکنه که خدایش شفای کنه میده چی گفتنی هستین دیگه گفتنی هستین که اولا خدای مهربان همه بیمارامون یک شفای کامل بده خدای مهربان زندگی هممون تنج آرام زندگی پیشرفته نصیب روزیمون کنه خدای مهربان همه آدمای دارنده را خیر سخاوتشون زیاده و زیاده‌تر کنه خدای مهربان تاجیکستان عزیزی مرا همه وقت پیشرفته همه وقت سربلند باشد خدای مهربان تمام مردم سربلند تاجیکی عزیز ما در تمام دنیا سربلند و آبرومند بگردانند به مراد و مقصد و آرزویی که داریم خدا مهربان برحمت کنه الله اکبر من می‌خواستم که همین خالجان بسیار همین زنی با فکر کار دیده سابقه یکون سخن بود یکون اقلا یک سخن بود اقلا یک سخن بود خدا شفای کامل تبه برو الله اکبر زنده باشید خدا نگهبان شما چی گفتن از من برادران که مثلا دست به خیر صفوات دادن همکاری دارن که ما مثلا میریم در همین چیو خیر بکنیم من برادرها هستن با همکاری ما چی گفتن از برادر خیر گفتنی که خیر از زیاد کنیم مقصد دستگیری شود خرساندی شود اما همه خیلی تنجی و آبادی و خرساندی میکنیم خرساندی باشه شما چی برادر میکنید؟ این برادر مثلا کامگاه خیلی هم فکرم بیو باز هم خدا نگهبان باشه شما با همه خدا میبینید خبر میگیریم شما با همه خدا همیرم فرزندای ما همیرم نواسرهای قندی ما همیرم بیمارم مثلا این خاطره ها میمونن من هم نواسرها مثلا چند ساله ای؟ من 8 ساله درجه داشتم یا دین آمدنی بودم انا 8 ساله این خدا شفای کاملی شده یک عمر در خیالش میمونه که ما در همین مثل بیمارخانه خوب بودیم همیشه مردم اومدن مثل با ما بسیار این یک میمونه در همین مغز آدم میمونه روزای همین سختی روزایی که بیماری میمونه باز هم زنده و سربلند باشیم